Televidentenan felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Corsou. Un placer grandi pa nos ta ya trobe y conversa cu bosan durante un ora mas di entretenimento, esperando cu bosan a pasa un fin di siman hopi atractivo y productivo. Ademas di esei produktivo pasobra fin di siman tambe mester ta produktivo, no solamente dia di siman. Produktivo den tur sentido. I nos a komprondé ku e festival di jazz ku ta tin aya na Bragaput meimei tabata sumamente bon asistí i i di un nivel hopi haltu. Manera ta un kostumber nos felisitashon na tur e partisipantenan, na e organisashon i tambe na tur e músikonan ku a partisipá den e tremendo evento ei. I papiando di eventonan ta tin masha hopi pida pida kos den e fin di siman. Nos tin ku bisa ku awe nos a haña un yamada sumamente interesante i un yamada ku a yena nos ku satisfakshon, ku alegria. Dikon? Nos a bai papia un tiki awe di e kon ta bisa e Kolekshonistanan. Nos tin un serie di programa ku nos a yega di realisá. Nos tin ku buska su drechi unda e videonan ei por ta. Bo san sa ku despues di e kambio di e teknologia ku nos a bai over di kaset pa digital pa e chip, hopi material nos tin di file pero ku digitalisá e material ei pone over, pas'é over riba riba chip, riba un hard disk, riba un computer. E ta oranan i oranan di trabou i un trabou sumamente kostoso i largu, pero tiki tiki pasobra nos ta find out kada bia i nos ta nos ta buska i haña material sumamente interesante. Poko dia pasá nos a kompartí algun material ku nos a haña di file sumamente great, material ku nos tin riba kasèt i ku tiki tiki nos a bai kompartí ku bosan. Pero esaki ta material resiente di cual nos ke conversa. A bin na mi memoria cu nos tin algun programa riba itemnan di coleccion cu ta sumamente importante. Y papiando di itemnan di coleccion, esaki na no ta cualke item, pero ta un un deporte, e ta un hobby, e ta un costumber. Un tradishon ku un grupo di hende di nos komunidat tin pa loke ta trata e amor pa outo. Nos konosé diferente persona ku tin su wabi. Nos tin un bon amigo ku a kaba di kumpra un un outo di diesnuebe bintishete. Bosnan por imaginá esei? Diesnuebe bintishete. Un Ford diesnuebe bintishete original. Paso riba merkado tin réplika rònt mundu i na Kòrsou tambe tin réplika di outo ku bo ta mira, ai un outo antik, un outo antiguo, pero no ta bèrdat, e ta un réplika masha nèchi ku tur su balor tambe, kisas no tantu manera un un outo original, pero e ta great pa hende ku tin e amor ei pa outonan di kolekshon. Pero durante di e fin di siman tras di lomba, Mustang Club di Kòrsou a selebrá huntu ku Ford International e 60 aña di eksistensia di e Ford Mustang, un dje autonan klásiko, un di e ikonnan den e automobilismo mundial. Sigur ami ta un amante di Mustang for di mucha. Nunka mi ta tin unu, pero ami amante den e sentido ku mi gusta. Ta tin algun oportunidat ku mi a fula tera, e no a tuma lugá, e no bai dor, pero kualke dia, nunka ta lat. Pasobra e ta kosnan ku nos ta nos nos ta gusta komo un hobby, komo algu ku ku i esei ta ora ku por. Anto nos a kompartí ku nos amigunan di Mustang Club Curaçao un eksposishon ku ta tin tantu na Crown Automotive ku tambe señor Dorego, direktor di Crown Automotive a duna nos un invitashon di parti di Ford, nos amigu Giovanni Atalita tambe di parti di Mustang Club i nos ta masha kontento di por a kompartí e momento grato, un reunion masha agradabel, nos tin un reportahe pa bosnan disfrutá di tur esnan ku no ta tin oportunidat di bai, pero nos a gosa tantu esun di Crown Automotive komo esun di Sambil. Sambil manera ta un kostumber, manera nos a bisa poko dia pasá, ku komunidat a hasi di Sambil parti di nos. Ke di komunidat i Sambil a hasi Sambil parti di komunidat tambe. Es desir, tantu komunidat ta Sambil i Sambil ta komunidat. Paso no tin un evento ku Sambil no ta hasi referensia, ku Sambil no ta duna un kontribushon. I esaki tabata e kaso den fin di siman ora ku Mustang Club di Kòrsou tambe a eksponé nan tesoronan outomobilístiko den e instalashonnan di Sambil. Pa aparte di esei, mi tabata papiando ku shonnan, kada dia nos ta ekstendé i a traves di nos di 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 nos motivashon den konhunto ku Lab de Med ku nos ta hasi nos sekshon Ban Papia di Salú i ku nos ta trese mensahenan di salú, nos ke rekordá ku e kampaña preventivo no ta un kos di un temporada, no ta un kos di un luna. Obviamente, kada periodo di tempu den un aña tin diferente kampaña simplemente pa resaltá importansia di un tema, pero no nesesariamente nos mester warda e temporada ei pa nos konsientisá riba importansia di prevenshon, i prevenshon di kanser ta algo ku nos mester konstantemente tene presente. Anto awe nos a haña un yamada di nos amigo Frits Terborg ku ta un di e ridersnan, un di e motosiklistanan. Esaki ta otro renglon, otro tipo di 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 kolekshonistanan tambe ku gusta kolekshoná su motosaikelnan. Ami ta kore motosaikel di bes en kuando ku nan tambe i mi tin ku bisa ku ta un grupo di hende masha great. Kontrali na loke rònt mundu e motosiklistanan ta ser mirá komo foral e loke nan ta yama e harlistanan ku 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 ta hende ku ta kibra lugá, ku ta hasi malu, ku ta na Kòrsou tin un grupo di hende masha proaktivo i masha servisial pa loke ta trata komunidat i esei ta na esei ta e motosiklistanan. Ku ku ta hasi hopi trabou, algun di nan kuchi kuchi ku niun hende ta haya sa den benefisio di komunidat i tin otro tipo di trabou ku ta ser hasi ku eksposishon di esei pa e komunidat por partisipá i kaminda ta e komunidat ta sali benefisiá atraves di e trabou voluntario di gran parti di e motosiklistanan ku nos tin na Kòrsou. I ta p'esei gran parti di e integrantenan di e klupnan di motosiklismo, di e diferente klupnan di motosiklismo, kada aña e ta tumando kada bia mas i mas importansia, si mi no ta erá ta dos bia el a tuma lugá òf ta tres, dos bia, ku e ride aki, un paseo riba motosaikel elegantemente bistí, e ta Distinguished Gentleman Ride. E ta un ride elegantemente bistí i kaminda e motociclistanan ta kore ku diferente parada i ku partisipashon di algun otro stakeholdersnan, dòkternan, sentronan di salú ku ta duna tambe nan kontribushon pa asina konsientisá nos hende hòmbernan riba importansia di e tèst di prostat. Anto pronto mi ta kere ku aki un of dos siman nos amigonan di e organisashon di e Gentleman's Ride lo bai ta aserka nos atrobe pa nos papia di e detayenan di e ride di e aña aki ku ta sumamente importante. Prome ke esei nos tin tambe algun segmento di loke tabata e programanan anterior pa boso tin un idea di kon importante e kos aki ta i i i kon dushi e partisipashon di hende ku inkluso a pasa den e sirkunstansianan difísil di ta sobreviviente di un kanser di prostat ta yuda den e konsientisashon di e tema aki ku ta keda un tabú, e ta keda un kos tèklis pero ku nos ke tambe duna nos kontribushon. Pa exhortá, pa estimulá tur hende hòmber despues di kuarenta aña pa bai hasi e tèst di prostat. E ta algu sumamente importante i nesesario. Pero promé ku nos drenta den tema laga nos ban e ora ei pa e promé segmento ku nos a realisá aya na Crown Automotive kaminda hunto ku nos amigunan di Curaçao Mustang Club. Nos a kompartí un rato sumamente agradabel i nos a disfrutá di e beyesanan ku a keda eksponé komo e selebrashon di 60 aña di e auto Mustang riba merkado. Bon, e manera nos a bisa tambe, nos a bai den un huki i eh, pa nos hasi un narracion di loke tabata tumando lugar tambe na Sambil. Eh, nos a graba eh, den e momento ku eh, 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 Sambil ainda no tabata habrí, ta p'esei pa nos nos troba Masha e desaroyo di di e actividadnan normal di Sambil, pero aunke tabata e mesun autonan, paso nos tin hopi auto na Corsou, pero no dje tanto y tampoco pa nos tin dos exposicion pareu cu e mesun bunitesanan, pero nos ke tambe comparti cu bosan un parti di e exposicion di e Mustang Club na Sambil. Resientemente e amantenan di mundo automotor y muy especialmente e fanaticonan di e auto asina gusta a lo largo di su trayectoria e Ford Mustang a celebra 60 aña di Mustang riba mercado rond mundo, riba mercado mundial. Ford tabata tin e orguyo di haci un celebracion rond mundo. Tur pais caminda Mustang tabata presente a selebrá e gran e 60 aña di e bunita i poderoso auto aki. Kòrsou no tabata un eksepshon. Kòrsou a risibí autonan Mustang for di su promé temporada. I te ainda inkluso nos por bisa ku tin hende ku a kumpra un Mustang nobo nobo di agensia manera nos ta bisa i te dia djawe e ta su propietario ku orguyo e ta pone na disposishon di kada un di e presentenan kada biaha ku tin un evento ku ta konmemorá presensia di Mustang pero tambe di e asina konosí Wabi Club di Kòrsou. Kaminda pueblo di Kòrsou tin e oportunidat di gosa di presensia di e relikianan riba wil aki ku ta deleitá tur esnan ku gusta e autonan di kolekshon, e autonan ku ya tin un edat basta respetá i ku a ser konservá den un estado realmente impekabel. Resientemente tanto e representante di Ford na Kòrsou, Crown Automotive, Señor Frank Urrego y henter su team a uni forsa hunto cu Mustang Club di Corsou pa asina organisa un evento aya na sede di Crown Automotive y celebra tambe presencia di Mustang na Corsou. Sambil, manera ta un costumber cu bosnan sa cu manera nos a bisa poco dia pasa, Sambil a forma parte di nos comunidad y nos comunidad ya ta forma parti di Sambil. Y no tin un evento di importancia ku ta tuma lugá na Kòrsou ku no ta konta ku partisipashon di Sambil i esei tabata e kaso di e selebrashon di 60 aña di Mustang na Kòrsou, rònt mundu pero tambe na Kòrsou i a ser butá un eksposishon ku a konta ku un asistensia masal di nos hendenan di Kòrsou ku a bin pa kompartí, saka potrèt, disfrutá i apresiá de serka e bunitesa di kada un di e modelonan. Ku tin te asta esnan mas antiguo te esnan ku nos tin mas moderno riba merkado. Nos tin ku bisa ku e ultimo edishon di Mustang ta optenibel na Kòrsou, aya na Crown Automotive, kende a pone den e expo un Mustang eléktriko ku ya ta optenibel pa e amantenan di e bunita auto aki. Ademas di esei, na Sambil e famia di Sambil a risibí Tur e amantenan di Mustang durante di e fin di siman pa asina tuma parti tambe di e selebrashon di e presensia di un auto ku a marka un epoka i ke tur bai e ta sigui marka un epoka rònt mundu. Paso e amantenan mi tin ku konfesá ku ami realmente ta un amantenan di Mustang aunke nunka mi no ta tin un Mustang pero m'a keda admirá for di e promé Mustang ku na Venezuela. Si mi no ta herá, e promé Mustang ku a ser butá riba merkado tabata 19 seis seis òf seis shete, siendo ku e tabata riba merkado kaba algun aña promé. Pero si mi no ta herá, e promé Mustang tabata 19 seis shete, aunke manera mi a bisa despues a ser importá autonan mas di mas edat di algun aña promé, pero ya komo Itemnan di kolekshon, pero komo un auto, manera e tabata antes rònt mundu, un auto di sirkulashon diario, manera nos tin awendia tantu modelonan bunita ku ta kore rònt Kòrsou di diferente marka, inkluso deportivo, autonan sedan, autonan di trabou, pero autonan deportivo sigur Kòrsou por bisa ku tin un stòk masha grandi di autonan deportivo masha bunita di tur marka riba kaya. Pero ku plaser Kòrsou por konta tambe ku un kolekshon di Mustang masha bunita mes, for di esnan mas antiguo te esnan mas moderno. Nos a laga bo ku algun imágen di loke nos por a disfrutá i un danki spesial na e direktiva di Mustang Club di Kòrsou pa e invitashon, nos amigo Giovanni Atalita i tur esnan ku ta propietario di Mustang ku a sa di disfrutá grandemente di un fecha asina importante. Bon, y como dato curioso nos tin cu remarca tambe cu durante di e weekend completo di celebracion aki di e 60 aña di Mustang na Corsou ta tin un muestra masha curioso di un Ford cu nos bisa ta e tawela di tur e Mustangnan cu tabata den exposicion cu tabata un Ford di 1930. E ta realmente un reliquia, e ta den un estado impecabel y el a ser expone tambe como un muestra di loke ta amor pa un pieza asina valioso. E ta den un estado impecabel, e tabata un Ford di 1930. Nos tin entendi cu na Curaçao tambe tin un ainda mas bieu, tambe original, un di 1927, cu ta di palu. Nos tin entendí ku na Kòrsou tin tambe algun ehemplar di autonan ku ta Réplika, ku ta un outo trahá mas moderno ku e toolsnan ku époka moderno ta brinda i nan ta un kopia perfekto di loke tabata esnan original, pero ku no ta un outo original, simplemente pa e amantenan di e tipo di outonan aki e ta un grasia pa nan por kore un outo asina, pero tin di nan ku ta original, manera ta e kaso di esun ku nos por a apresiá. Durante di e expo aki ku ta un Ford di diesnuebe trinta. Bunita no esnan? Great, great, great. Mi tin un un admiracion pa e hendenan aki con bunita nan ta conserva nan auto, con entrega nan ta pa su hobby di mantene manera nos a mira tin un auto eynan ku e ta di aña 73, imagina bo, i e meneer a kumprele nobo nobo di agensia i te dia djawe e tinele i ta un di e autonan ku ta tremendamente bon konservá. Komo boso a haña esun e pachi di e autonan ei? 19:30 i ainda ta den un estado impecabel. Esei ta un hobby realmente ya no sin cu kita pechi p'e hendenan cu ta cuida nan auto di tal manera y cu ta dispuesto tur ora pa contribui cu su presencia, cu su autonan den tur e actividadnan importante cu tin na Corsou. Wilson a laga nos cumpli cu algun mensahe di esnan cu nos tin cada dia e placer di presenta pa bosan y djis nos ta continua cu mas. Ate, awor bo ta sintié. Bo a kustumbrá laga e kranchi abrí por nada. Laga e lus sendé den dia. No laga mal kustumber ta bo pió enemigu. Bo a laga e kranchi abrí tòg? Ser'é. Bo a laga e lus sendé tòg? Pag'é. Asina tin hopi kos mas ku abo por hasi pa baha bo gastu di awa i koriente. Hasié pa bo mes, pa nos tur i pa nos futuro. Wow! Juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. E ta kon mi ta hasi djaluna mi ta bai dokter. Ay, bo Squidi, no preocupa. Lap de mi a ta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata! Ka mi por prek mañan anto? Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i merdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Boso ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ay, bo sa ta pis'é mi stima e lugá aki, bo sa. Ey, bo sa si bon por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! Inspirá den e filosofia di prevenshon, salú i efisiensia i ku un tim dinámiko a nase Sabí Insurance, henter un organisashon na bo servisio pa duna abo, bo famia i bo propiedatnan un seguro ku ta pas ku bo nesesidatnan i ku bo presupuesto den tempu rèkòrt i sin opstákulo pa bo biba trankil i bon sigurá. Bo mester di un seguro responsabel i aksesibel pa uni tur? Tuma kontakto ku Sabí Insurance. Hasié mesora, pero hasié sabí sí! I nos ta bek sonan ku mas di nos programa. Nos ta habri siman awe ku un programa interesantísimo, un programa great, un programa alegre pa nos disfrutá di tur e bunitesa ku nos a mira. Nos a mira awor ei e bunitesanan di kuater wil. Aki rato nos a bai mira e bunitesanan di dos wil ku kada aña nos amigunan di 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 ya di e diferente klupnan di motosiklismo i huntu ku nos amigo Fritz. Terborg i tambe Albert Comenencia huntu ku un grandi kolaboradónan, un gran kantidat di kolaboradónan ta realisá kada aña pa asina ku un paseo riba motorsaikel estimulá importansia obviamente tur loke esaki ta parti di dje, e komentarionan den prensa, e presentashonnan di televishon ta parti di e e mekanismo, e strategia di komunikashon pa estimulá tur nos hende hòmbernan pa bai hasi su tèst di prostat ora ku e momento oportuno yega. Sí señor. Wèl si nan kòrda ku nos a yega na bosnan, danki na Sambil. Sambil tin un aktividat, e countdown a kuminsá pa e Kingdom Experience. E Kingdom Experience di Sambil ku tin un kantidat di di aktividatnan programá, keda pendiente, no pèrdè e kontakto ku Sambil via di e Facebook page, paso einan tin tur detaye. E Kingdom Experience, paso nos ta selebrá, nos ta konmemorá Dia di Rei tambe den Sambil, pero no solamente riba Dia di Rei, pero henter e temporada nos tin aktividatnan pa bosan kompartí den famia i gosa un mundo ku tur loke tur loke Sambil tin pa presentá, spesialmente e dianan aki ku ta ta un kalendario interaktivo, tin kosnan pa partisipá i pa bai ku henter famia i gosa di loke Sambil tin prepará pa selebrá Dia di Rei tambe, pasobra Sambil ta mas ku un sentro komersial. At'é, awor bo ta sintié. Bo a kustumbrá laga e kranchi abrí por nada. Laga e lus sendé den dia. No laga mal kustumber ta bo pió enemigu. Bo a laga e kranchi abrí tòg? Ser'é. Bo a laga e lus sendé tòg? Pag'é. Asina tin hopi kos mas ku abo por hasi pa baha bo gastu di awa i koriente. Hasié pa bo mes, pa nos tur i pa nos futuro. Nos a kontinuá tambe na nòmber di Labdemed, Laboratorio de Médicos, ku ta otro di instansianan ku nos tin ku gradisí inmensamente, no solamente e sosten ku Sambil semper no solamente e sosten ku Labdemed ta duna nos, pero e sosten ku Labdemed ta duna na un komunidat ku su servisio dinámiko, profesional i ku ta un servisio asina delikado. Pasobra ta un servisio kaminda e exactitud di un test di laboratorio kisas ta definí loke ta e tratamentu pa un pashènt. I ta p'esei nos ta rekomendá bo semper e uso di e servisionan di Labdemed pasobra nos ta traha ku profesionalismo, nos ta traha ku exactitud tremendo, pero tambe ku flexibilidad pa bo haña e servicio di un manera mas cómodo. Asina pues ku si bo no por yega cerca nos, nos ta yega cerca bo. Na nomber tambe di Bon Bini Supermarket, esta dushi Bon Bini Supermarket ku su servicio ku semper ta pone na prome lugar e satisfaccion di nos clientenan, e servicio di nos clientenan pa logra un sonrisa di satisfaccion i un sonrisa di gratitud pa un servicio bon duna. So esei ta loke semper nos ta hasi na Bon Bini. Pone nos clientenan na prome lugar pa duna nan un bon servicio. I bon servicio ta nifica calidad den nos productonan, frescura di nos productonan, rapidez den e servicio i dunando bo tur loke bo por tin mester pa bo hasi compras den e miho ambiente, e ambiente di Bon Bini, pero un ambiente super. Sobra. Bon Bini ta bo cas. Bon Bini ta bo cas. I na nomber tambe di Curinde, shonan, un organisacion cu ta ta preparando un cantidad di eventonan di sumo importancia pa nos comunidad, pero ademas di esey dunando un contribucion grandi na nos economia, pasobra nos ta realisa contactonan, nos ta realisa eventonan, nos ta participa den eventonan ku internashonalmente ta elevá e imágen di Kòrsou pa asina kada un dje paisnan ku por tin interes di e servisio di komersialisashon internashonal, ya sea aéreo òf marítimo, sa ku aki na Kòrsou tin un instansia ku ta proporshoná e servisio mas efisiente i sigur, e servisio di Curinde, pasobra nos tin sertifikashonnan internashonal ku ta demostrá esei i nos tin un ekipo humano trahando bintikuater shete pa asina duna bo un servisio ekstraordinario ora ku bo ta un kliente di e plataforma komersial ku nos tin tantu na haf komo na aeropuerto i tambe nos parke industrial na Brimegat. Pues nan nos a kontinuá ku mas i manera nos a bisa nos ke kompartí ku bosan un di e entrevistanan ku no mirando ku ya e dia ta aserkando i ku pronto nos ta bai risibí Frits Durante di e dianan benidero, Frits ku Albert tambe ta bini serka nos un bia mas, ya nan a anunsiá mi awe mainta, pero mi kier a kompartí ku bosnan loke e programa aki ta nifiká. Ke men, awe nos ta papiando di e tema, por paso e grupo di hendenan aki ta generá notisia, ta generá komentario, ta generá kontenido pa nos kompartí, pero loke nos ke al final, na promé lugá, ekstendé e mensahe di konsientisashon riba e tema di di kontrol di kanser di prostat, kontrol na tempu, pero tambe estimulá e hendenan aki ku ta hasi e trabou voluntario pa e trabou por keda kumplí. Na primer lugar Herman masha danki pa e oportunidad pa nos por trece e evento aki dilanti. Eigenlijk dos aña pasa na 2020 mi a mi na a constata cancer di prostat cerca mi. Okay. Anto mi a pasa den tur e e tramitenan pa pa sobrevivi, anto mi a sobrevivi. Great. Esei por ta Danki un Dios. otro momento den bo den bo programa por nos papia di dje, pero pa bo puntra mi con e e e henter e e ride aki a bin dilanti, den e tempo cu mi tabata den Proseso di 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 tratamentu, bo a bin tende dje dòkternan ku tin hopi hende hòmber aki na Kòrsou ta muri di kanser prosedente di prostat, kanser di prostat. Imagina bo, e ta plama den nan kurpa nan ta muri. Awor, dor ku ami a sobreviví, mi a disidí mi ke hasi algu bèk, a lo ménos papia over di e tópiko aki, pasobra e no ta nesesario pa bo muri zomaar sin ayudo. Anto mi a bin tende di e Distinguished Gentleman Ride, mi a bai lesa di dje, anto un otro amigo di mi ku no por partisipá lastimamente, el a bisa mi, Frits, e koi ta ègt un bos pa bo trese lokual bo sa loke bo pasa den dje pa trese dilanti pasobra rònt di e kanser di prostat tin hopi tabú anto e tabú e evento aki ta kita pasobra bo por imaginá bo kuantu hende hòmber ta haña kanser di testíkulo kanser di prostat mas ora nan ta haña nan ta drenta por ta den un un depresi anto e depresi ei ta buta nan mata nan kurpa ta p'esei e movimiento Movember ta un organisashon mundial anto e organisashon ei ta rekaudá mundialmente henter aña pero riba un un dia spesífiko ku ta dia 22 di mei rònt mundu tur pais Kada un pais ku ke organisá esei, nan ta bai kore i rekaudá fondo. Pero nos tur ta bai bistí manera mi ta bistí, manera ami. Elegante. Elegante i distinguí. Pasobra bida di hende hòmber ta hopi importante. Nan bida mental tambe ta di importansia. Mi ke men di e dia ei spesialmente nos ta bai kore, nos ta duna atenshon. I nos tambe ke bai papia over di lokual a pasa nos tur. Ami no tin bèrgwensa pasobra ami no a puntra pa e e malesa. Ma hende, anto ma Tur lo ma ma kontrario, tin tur lo kontrario. Sí, Bo mester anto ma selebrá bida, sí. selebrá ku ku Dios a na bo oportunidat di di Exactamente. ku bo ta ei huntu ku nos awe. Sí, anto ma deal kuné, anto mi ta liber di kanser. Bo komprendé? Great. Anto mi ta kere tin jammer genoeg, pero mi ta komprendé ta p'esei nos tin e e e e. E manera aki pa trese dilanti, jammer genoeg Tin ègt hopi hòmber na Kòrsou, pero rònt mundu, ta muri seis aña promé nan bida nan tempu a yega pa nan bai. Dus, dus. I e ta un kanser ku hopi biaha no ta avisá, no? E no ta na bo niun niun sensashon. Pasobra den mi kaso ami nan a ripará ku mi a kue sanger, anto nan a ripará ku mi PSA a subi derepente. Dòkter a disidí di kasa bisa mi, Frits, Mi ta kere ta bon pa mi manda bo bai pa nan check un ke otro pasobra mi no tin doló, mi no ta tin nada partikular ku ta bisa ey bo sa bo por sta tin un problema. Den bo manera di uriná bo no ta tin nada. Si tin tin hende ku ta ripará algu otro pero bo no sa den kua fase e ta presentá. E ta presentá bo komo ne pero amo di si mi ta bai dòkter anto si ta asina ku mi tin ku pasa den tur e e prosesonan di di touché rectal of whatever. Of si ta un of ta dos tres bia of maak niet uit, mi tin ku pasa den dje, pasobra mi no ta kla ku e bida kinan ainda. Bo komprende? Mi ke sigui, anto mi tin oportunidat pa drecha mi mi kurpa i in ieder geval e chèns mi tin pa mi pa mi rekuperá na bon di papia. Anto mi a rekuperá. Mi ke ta un ehèmpel pa tur e hendenan hòmbernan ku ta skucha e programa aki serio. E bai bo dòkter. Periodicamente laga check bo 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 prostaat y a lo menos ora nan kue sanger no tin miedu desnood si bo tin miedu bai ku bo kasá pasobra kon Bo apoyo. Pa bo haña apoyo of bai ku bo yu homber of whatever mi mi ta komprende ku e ta e ta duro pa bo baha bo karson bo sa anto pasa den tur e e e onderzoeknan nesesario si bo ke keda biba mas largu. Wel, i pa nos tende un eksperto riba e materia, urólogo, un di nos mas prominente urólogo di Kòrsou, ku dòkter Isa, ta papia ta riba inkontinensia i su tiponan. Dikon nos mester tene kuenta ku inkontinensia? Pasobra inkontinensia por ta hustamente un aviso ku bo kurpa ta dunando bo ku tin un problema ku bo mester kontrolá. Bon, wak, hende hòmber tini basikamente tin dos tipo, tin dos sorto di inkontinensha. Unu ta di strès ku nos ta yama, ke men di ora bo hasi un esfuerso, pishi ta sali. Anto e otro ta urge incontinence, ke men di bo ta haña e gananan imperioso, ke men ku bo no por wanta orina, bo tin ku kore bai wc. Anto promé ku bo yega wc por ta un par di drùpel ta sali, pasobra yori ba muha, ke men di e ta urge. Anto tin e inkontinensha mikstonan, ke men di tosá plus ku korementu. Nan dos ta kompletamente diferente fo'i otro, e anto vooral den hende muhé. Den hende hòmber lokual bo ta haña mas tantu ta bo ta haña urge incontinentie, ke men di e pashènt ku hasi lier a wanta su orina, e ta haña señal, e no e no por want'é, e ta kore bai wc anto e ta kuminsá muha su paña. Esei ta un indikashon ku e blas ta iritá. Anto e blas por ta iritá pasobra e por tin piedra aden, e por tin un prostat grandi ku ta primi riba dje, anto e por tin un situashon di difikultat pa oriná ku tin un tempu kaba ta pasando, anto yori e kos a bira mas pió kada bes. Anto e manifestashon final, ke promé ke kos jam ta bai ta ku e pashènt ta haña e lèkmentu dje orina ei. E otro kos ta ku ora e pashènt tose hari, pishi ta sali. Of nister pishi ta sali. Pero den hende homber esei ta masha, masha straño mes. Ok? Ke men di esei ta mas den hende muhé. E otro tipo di inkontinensha ku hende por haña ta ku nan ta muha, hende homber anto, ku nan ta muha permanentemente, ku nos ta yama overloop of nos ta yam'ele e inkontinensha di rebosamentu. Ke e blas ta yen di orina kaba, anto kada drùpel ku bin aseka ta sali. Pero e blas ta yen. Ke men di e sistema a jam kaba, e prostat a krese òf e kanal di orina ta asina será ku pishi no por sali, anto e blas ta di rèk máksimo. Ke men un drùpel ku bin djariba den di e nir ta fòrsa primi lèk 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 sali. Anto esei ta un emergensha médiko naturalmente pasobra e nirnan ta bai hincha, anto e problema por kaba den diálisis, no, den spulament di sanger. Bon, den e kaso aki e Distinguished Gentleman's Ride e ta basá mas tanto pa hende hòmber, aunke tin partisipashon di hende muhé. Pero e kòntròl, e kòntròl ku speshalmente ta den e búskeda di prevení, laga nos bisa, pasobra si bo ta kontrolá na tempu, bo ta ehersiendo un tarea preventivo, kisa mi mi ta kontradesí un tiki loke mi a bisa den e segmento anterior, pero asina e ta. E por tuma lugá tantu pa hende hòmber òf hende muhé. Esei tu mester kuminsá kontrolá prostat. Sí, mester kuminsá kontrolá prostat, anto prostat ta duna su su tin dos forma di problema di prostat básikamente. Bo tin bo tin òf tres, bo tin prostatitis ku ta inflamashon, ku un hende por haña un inflamashon dor di un infekshon, e prostat ta inflamá, anto e ta haña ku kimamentu, ku korementu bai wc ke no por wanta orina. Òf bo por haña bo tambe ku e den otro kasonan ku e prostat a krese, anto ta kuminsá dunando bo difikultat pa bo bai oriná. Òf kanser na prostat. Ora bo ku kanser di prostat ku kresementu di prostat ta un dos enfermedat ku ta koeksistí hopi be, no? Ke men di bo por tin kresementu di prostat pero bo tin un por tin un foko di kanser aden òf bo por tin e kos ta dura mas tantu bo tin mas kanser ku bo tin kresementu. Pero ta dos enfermedat ku ta bin huntu anto ku únikamente por wòrdu diferenshá for di otro pasobra e síntomanan ku nan ta duna ta mesun kos ku e kontrol médiko, ku sanger anto ku tèst di dede ku nos ta hasi normalmente. Hende muhé ta un bo ta weta inkontinensha mas frekuente. Mayoria di hende muhé ku ta konsultá ta dor di inkontinensha. Voral e kòke ta bira hopi hende muhé dor di e partonan ku nan ta haña, por ta embarasonan, partonan difísil. Den e e maniobra, den e delivery, den e den e den e bevalling mes, bo por haña ku kosnan por scheur, e blas por sak, e e yu tabata grandi, era bini ku hopi trauma afó. Anto esei ta laga konsekuenshanan den e kurpa naturalmente. Bo ta haña bo yori den hende muhé kaso e mesun kos, bo ta haña bo ku urge-incontinentie, ke men di e korementu ku nan no por wanta orina pa bai wanta orina, nan tin ku kore bai wc, anto hopi bia promé ku nan yega wc yèkò a kuminsá basha kaba. Òf bo por haña bo ku strès inkontinensia ora nan tosa, nister, hari, yora, grita, subi trapi. Den e tipo di problemanan aki edat ta sumamente importante i ta p'esei nos no mester warda momento ku nos ta haña un keho òf ku nos ta haña un problema òf ku nos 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 ta hañando problema pa uriná, pa pishi, anto e ora ei Te momento ku nos ta disidí di bai dòkter, paso semper nos a lanta ku e kultura, ku e asunto di e dede ei tras e ta un tiki ferfelu i awendia den e mundo moderno esei ta un kos ku mester pasa pa historia i e kòntròl mester tuma lugá. Un bida saludabel ta kos ku mas ehersisio anto ku bekkenbodem oefeningen, no? E hecho di Ehersitá. Mas fofo bo ta, mas gordo bo ta, mas chèns bo tin di haña tur e kon aki. Si bo a tende ku ta un spòrt, bo ta spòrt tur bo partinan di bo kurpa adekuadamente, e chèns pa bo haña inkontinensha ta bou. No opstante, e tin un aspekto rasial tambe kuné. Hende koló skur tin ménos strès inkontinensia, nan tin mihó bèk en bouden spieren ku hende koló kla. Urge inkontinensia, a kambio, bo ta wete hopi mas den hende koló skur ku den hende koló kla. E ta e ta varia, tin ta maken ku inflamashon talbes. Lokual nos ta hasi ta nos ta evaluá e pashènt wak si e tin unu òf e otro òf tur dos kombiná. Anto yori e tèstnan ku nos ta hasi ta nos ta wak den e blas pa nos wak ku no tin nada malu ni iritashon den e blas ku ta okashoná esei. Pasobra si tin algu nos tin ku trata esei promé ku nos bai trata e urge. Hopi bes bo ta trata un infekshon generalmente e urge ta kita. Pero e stress incontinentie bo por haña cu hende yong, un hende di binti pico aña por ta e ta tin un bevalling era haña yu sumamente grandi anto era scheur anto era keda cu e consecuencia aki. Anto eseinan lastimamente bo tin cu drecha nan calidad di bida pasobra un hende no por ta mua for di trinta aña e yori bo tin cu haci un operacion pa bo lante blas pone cos na su lugar bek anto bo ta evita dje manera ey e lekmento di orina. Pero generalmente e tin ta maken ku menopousa tambe. Ora e hormonanan stòp di produsí den hende muhé manera mester ta, tur kos ta bira mas slap. Anto e spiranan tambe ta relahá, anto e blas por kambia di posishon den e kurpa. Anto esei p'esei tambe lo lokual nos ta hasi ta un operashon generalmente pa lanta e blas anto pa e pashènt por stòp di oriná su paña. Kisas bosan a ripará ku siman pasá nos ta tin e ripitishon di algun programa. Nos a laga algun programa grabá, pero nos a ripití algun programa pasobra mi ta tin dos siman ku tambe mi tabata den hospital pa un operashon. Kasualmente, danki Dios, den mi kaso no tabata prostat, sorry, no tabata kanser, pero tabata prostat. Ku ta kaminda e prostat ku ta hincha, ta stroba bo di pishi. Pero si di uriná normalmente e ta masha fefelo i e por lòk bo sistema di urina ku bo tin ku bai ku urgensia bai hasi un operashon di emergensia. Dòkter di ku mi herman bo prostata hopi grandi ta e momento awor ku bo ta yòn ainda ku bo por oper'é hasiel awor aki i no ora ku bo tin ochenta aña ku bo ta haña bo ku un kos pasobra ya mi tabata konfrontando i atrobe meskos ku ku Frits a bisa. Ta bisa el sin niun bergwensa mi tabata konfrontando hopi difikultat pa uriná, hopi difikultat pa pishi, mester a primi, mester a pusha i e no ta e manera. Anto esei ta trese otro komplikashonnan den bo kurpa ku kisas si bo mes no ta kontrolá e kos ei na tempu bo ta bai haña bo ku mas problema den futuro. Anto preferibel bo ta kita e kos ei for nan. E ta fefelu. Ke tu bai kurpa no ta 100%, bo ta pèrdè hopi sanger, pero ya, e ta e manera pa bo por kemen. Ta p'esei mi ta tin mas entusiasmo fu e dia ku nos a papia ku nos amigo Raymond Hermelijn hopi tempu pasá, ku el a bisa mi ku e kos aki ta biniendo, ku Frits kisas lo bai lo bai kontaktá nos. Pero mi mester a bai hospital, anto asina mi a sali for e hospital mi di mi tin ku buska hende aki prome ku e momento yega, yamer ku mi no por kore, paso ainda mi no tin e dokter di ku mi, bo tin ku keda minimal un par tal tantu tempu sin kore motorcycle, pero lo mi ta ei pa duna mi sosten di kualke manera i esaki ta e forma ku mi ke yuda, mi ke koperá a traves di nos programa. Si, mi tin un mi tin un voorstel pa bo Herman, bo por presentá na Sambil. Ok. Pasobra na Sambil ta bai tin testimonionan di hendenan ku ke bisa algu of di nan eksperensia. Ok, Pasobra ok. Sambil ta bai ta ègt e kaminda riba un djadumingu pegá ku e food court Ku kaminda mil hende amor, tin ku mil sintá. amor, ku mil Pasobra amor. bo por bin skucha nos. Anto si bo por pasa anto bo por hasi bo Great. testimonio pasobra Great. depende e e e tempu mi tambe lo bisa algu. Anto Ya. tin mas hende ku ta bisa ey mi ke papia di dje tambe pa Pa konsientisá e hendenan einan pa e mira ke e ta wega. Ya, ya, ya. Sí, wak, sobrepeso ta un problema serio den nos komunidat. Anto den hopi komunidatnan aifonan tambe. Pero e problema di mas erg ku nos tin ta ku probablemente hendenan no ta realisá mes dje sobrepeso ei. E ta bira un kos normal. Anto tin di nan ta asta sexy. Anto yori bo no por korigere asina, pero sobrepeso ta relashoná ya bo sa ku preshon haltu, ku suku, e ta relashoná ku deterioro di personalidat tambe, falta di corporal image, di imagen korporal tambe. Tin diferente aspekto relashoná ku nan, kitando tur e enfermedatnan ku e ta duna tambe. Bovendien wak, ora bo ta ora bo ta siruhano ta semper ta hopi mas difisil bo operá un hende ku sobrepeso ku bo operá un hende normal, no? Mi ke hende tur kos ta mas difisil, ta un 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 elaborashon teribel. Anto mi ta kere lokual mester hasi ta hende mester kuminsá let op òf kuminsá wak e problema di sobrepeso, wak kiko ta kome, kome un tiki mas saludabel, bo ta evitá hopi problema ku esei, si. Well, pa nos bini bek ku Dòkter Isa, e ta splika nos ku e kanser di prostat ta es un di esnan mas agresivo i kresiente na Kòrsou. Enton, ta p'esei e tipo di eventonan aki nos ta sostené. Ta p'esei nos a disidí di hinka e programa aki den otro komo kontribushon pa e evento ku lo bai tuma lugá djadumingu awor. Kanser di prostat ta e enfermedat, un dje enfermedatnan di mas frekuente na Kòrsou. Mi por asta bisa bo ku kanser di prostat ta e kanser di mas frekuente na Kòrsou. Ok, ke men di e kantidat di kasonan ku nos ta weta pa aña ta hopi. Ta den rònt mi kende e operashon despues di gewoon prostat, kresementu di prostat, e operashon di mas frekuente ku nos ta hasi ta pa kanser di prostat. Ke men di tin un problema rasial aki na nan, no? Ke men di e desendensha rasa kolor skur, rasa desendensha afrikano, kanser di prostata hopi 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 frekuente, anto ta aparese na un edat mas yòn anto e por ta mas agresivo. Kanser di prostata ta kurabel, basta bo ta wòrdu detektá na tempu. Anto pa bo detekt'el na tempu bo mester kontrolá. E ta masha simpel. Si bo ta kontrolá, anto bo ta kontrolá bon, es desir ku tèst di sanger, ku tèst di dede, bo por deskubrí kansernan den nan fase inisial asta latente. E ta duna bo tempu pa bo analisá, pa bo trat'ele. Pero e e e filosofia ku e tèst di sanger riba su so ta sufisiente, mi ke bolbe bisa e ta fout. Anto hopi bo ta ña bo ku mil hende ta kanda drenta den ofisina aki bin splika bo ku aki ku aya ku tèst di sanger un tin niun literatura pa soport e evidensha ei ku tèst di sanger riba su so ta sufisiente. Tin kansernan ku no ta produsí e tèst e PSA ku ta e tèst ku nos ta kohe den sanger. Anto ora bo fula bo ta fula un prostat duru manera un piedra. Anto e duru manera un piedra ei ke men ku bo ta lat. Anto bo PSA por ta normal. Anto e ora ei e e lamentonan ta kuminsá. Mi ta asta bisa bo ku e kantidat di hendenan ku tin kanser di prostat, un dies por siento di nan tin e tipo di kansernan aki ku no ta wòrdu detektá den sanger. Awor, pa mi, wak bo den bo kara, anto sa si bo ta den e dies por siento òf den e nobenta por siento ta difísil. Kende mi tin ku fula e prostat komo un komo un manera di evaluashon inishal. Si mi no hasi el, mi no mester hasi e tur aña, pasobra una bes bo hasi e un be anto bo bo tin un PSA, den e siguiente dos tres añanan por ta bo ni ku fula prostat, pero ta yega tres kuater aña, sinku aña despues si ku bo tin ku hasi el bek, pasobra kosnan por kambia. Kende mi ke ta duidelijk riba esei ku e e no tin evidensia sientífiko pa soport e echo ku tèst di sanger su so ta sufisiente pa bo kita e sospecha di kanser di prostat serka tur hende. E ta yega 90%. E problema ta ku mi no sa si abo ta den e 10% ei ku no ta ekspresá e PSA. Despues nan ta bin bisa bo, sí, pero nan ta hasi echo tal. Pero wak, e echo ku nan nos ta hasi, ku nos ta hasi tambe, e no ta un echo diagnóstiko. Kende bo tin ku pensa ku pa bo hasi e echo ei bon, bo tin ku hinka un pipa den chanchan di un hende, meskos ku bo ta hinka bo dede ku ta mas delegá i ménos largu pa bo fula e prostat. Anto ora bo fula bo ta un gevoel ku ta ta un kos ku ta bálido. E tèst di echo ei por ta bo ta wak e por ta bo no ta wak e. Pasobra e kanser no tin un karakterístika ekográfiko òf riba echo ku ta típiko. Yan bo por fayele. Anto fin del kabo si tin sospecha e úniko kon manera pa bo hañele ta ku hasi biopsia saka muestra manda analisá. Bon, e no ta di Kòrsou so, e ta den ter área di Karibe anto na Afrika tambe. Ok, bo ta weta e desendenshanan. Awor bo ta weta tambe den famia. E tin un problema genétiko tambe ku den famianan, bo ta weta ku tin sierto famianan na Kòrsou ku práktikamente tur miembro, tur e rumannan tin, tionan tini, ruman, abuelo ta tini. Bo ta weta anto kada bes bo ta bini mas yòn, kuarenta aña, 38 aña. E tin un aspekto mi kere di genétiko den dje. Anto bo ta wete den famianan. Anto no ta na Kòrsou so, e ta na otro paisnan tambe. Por ta e otro paisnan, no no, e ta gewoon genétiko, rasial. Nos ta laga bo ku un mas, un pida mas di e programa aki i di biaha nos ta despedí te mañan ku Dios su poder pa nos bolbe topa i bisa otro. Bon nochi Kòrsou. Felis anochi.